Well, noch eemol, good morning. Un aula noch eemol wada welkom hia. Jo, daut well ekj sajen, daut de Tiet, dee endat. Ekj hab aunjefongen buten, wan et ieescht aunfangt een bät kjelt to woaren, dan weet wie daut, daut haft, something haft doa jeendat. Somewhere haft et Winta jejäft un kjrieen dän Wint äwa, de Loft es kolt un daut es maklich, wan et dan daut een bät woam haft. Sent wie nich een bät interessaunt, woo wie met daut sent? Wie sent, wan et buten soo fein woam es, bat 100 un noch waut es, dan jlikj wie daut, wan et kolt es. Dan well wie han, de Aircondition, dee saul gaunz secha sea fein frieren. Eemol een bät kjelt woaren deit, dan finj wie ut, de Heater schaufen deit. Emma krakjt aundasch aus daut Wada es, nich soo? Oba daut es bloos, woo wie daut han, daut es, woo wie sent, woo wie nich changen, nich soo? Jo, well wie mol een kjlien bät kjikjen no Filippa 3, von wua Paulus räden deit, daut wie noch nich tus sent. Hee sajcht, wie sent noch nich aum Ziel. Woo hieet sikj daut? Vondoag, wan wie wua sent, dan räd wie von, wie wellen no Hus foaren. Ooda wie wellen doa un doa han foaren. Un wan wie ieescht doa sent, wua wie han wellen, dan met eemol, dan woa wie sajen, nu sent wie doa, wua wie han wellen, nu sent wie aum Ziel, nich soo? Oba ekj jleew hia, dit Ziel, wua Paulus hia von räden deit, daut meent noch een kjlien bät sest waut. Daut es noch een bät een aundret Ziel, aus wua wie hia opp dise Ieed emma wada hankomen doonen. Un wan wie reisen doonen, un wie han onsen GPS enjestalt un dan sajcht hee, nu sent wie doa. Oba weet jie, dit es eene aundre Städ. Dise Städ hab wie noch nich beläft. Dit Ziel, wudd wie aula sajen kjennen, waut hia vondoag läwen doonen, wudd wie aula sajen, wie sent noch nich bat doa. Wie han daut Ziel noch nich jerieekjt. Oba woo väl fält doa, bat daut woat, bat doa sennen? Wie sent eemol opp disen Wajch bowen. Wan wie een Christ sent, ooda aus wie nich een Christ sent, wie sent opp dän Wajch bowen un daut jeit nom Ziel, no eent ooda daut aundre. Un Paulus rät hia von daut Ziel, waut doa nom Himmel gonen deit. Wie wellen doa vondoag een kjlien bät von räden. Un mie felt sikj soo, Paulus eena, waut doa haft väl Experience jehaut en sien Läwen. Hee haft väl beläft, perseenlich met, ieeschtlich met Gott, woo hee am bejäajnen deed. Un woo Gott am beroopen deed, om dit wiedabrinjen, om de Menschen daut doasajen un daut wiesen, woo daut schaufen deit un waut daut meent, daut Läwen un fa Christus enstonen, krakjt endoont waut daut brucken deed. Paulus, hee wist daut, daut am wia waut vesproaken worden. Hee wist daut, daut hee haud waut to kjrieen, wan hee daut Ziel wudd erreichen. Soo dan sajcht hee hia, wie woaren en Varsch 12 aunfangen. Wiels daut ieeschte Poat von de Chapter, daut rät väl von de Beschniedunk un aul dee Dinja. Oba dan hia met eemol, dan sajcht Paulus mank dit hia mank, dan sajcht hee, wie sent noch nich aum Ziel. Nich daut ekj daut aul aula hab, oba doaraun volkomen sie. Soo hee sajcht, hee haft noch nich aules. Hee haft noch nich aules toop. Bie am es noch nich aules kloa. Dan jinkj mien Jedanken derch. Wan daut bie am noch nich kloa es, wua es eena dan met daut? Wan hee daut noch nich aula kloa haft un hee daut noch nich aula haft to hoolen jekjräajen, wua es eena dan met daut? Dan es eena noch bloos sea wiet auf von aul daut, nich soo? Oba dan sajcht hee, oba ekj doo aules, waut ekj kaun, daut to hoolen to kjrieen, wuaraun Christus Jesus mie aul to hoolen haft. Soo Jesus Christus sajcht, daut hee haft am to hoolen. Oba hee well daut nu noch seenen to doonen, hee well daut mäajlich moaken, daut hee daut woat kjrieen, daut hee daut woat weeten, met waut hee am aules to hoolen haft, kjenn wie sajen. Hee well daut sure moaken, daut hee daut woat kjrieen, wuaraun Christus am aul to hoolen haft. Soo, dee haud am aul waut Joaren trigj to hoolen jekjräajen. Un dee haud am aul väl Dinja jeopenboat un väle Dinja hauden en sien Läwen bloos gechanged. Hee dreid om von Christen vefoljen, toom dee Christus vetalen, waut Christus fa an jedonen haft un fa am jedonen haud. Besondasch fa am. Soo ekj docht bloos, daut wia interessaunt, soo aus hee daut rutbrinjt, daut hee, dee doano sträwen, daut hee daut wull to hoolen kjrieen. Daut, waut Christus wull han von am, daut hee daut wudd kjrieen. Woo sea daut wie doano sträwen, daut wie daut woaren to hoolen kjrieen, waut Jesus Christus von ons well, waut hee fa ons haft. Woo sea daut wie doano sträwen. Hee deit aules, waut hee kaun, sajcht hee. Weetst du, daut es eene groote Aunstrenjunk. Wan Paulus sajcht, ekj doo aules, waut ekj kaun, om daut ekj daut woa to hoolen kjrieen. Dan sajcht hee, Breeda, ekj see mie nich doafäa aun, daut ekj daut aul to hoolen hab. Wada, hee sajcht, ekj sie noch nich doa, daut ekj saj, ekj hab daut nu aula. Mie fält noch mea. Weetst du, waut doa noch fälen deit? Daut hee no daut Ziel kjemt. Daut eene Dinkj, daut fält am noch. Daut hee noch wudd daut Ziel erreichen, waut am vesproaken wia. Oba dan sajcht hee, oba eenalei doo ekj. Un dit es een sea wichtjet Dinkj. Hee sajcht, ekj vejät, waut hinja mie es, waut hinja mie licht, un rakj mie ut no daut, waut ver mie es. Woo leicht es daut, daut vejäten, waut hinja ons es? Wie haben soo väl Dinja, waut wie haben metjekjräajen en ons Läwen. Wie haben soo väl Dinja, waut wie jelieet haben en ons Läwen. Un daut es nu aula hinja ons. Daut, waut wie jeläft haben, daut es nu, vondoag sent wie hia, oba daut, waut wie jeläft haben, daut es hinja ons. Un hee sajcht, daut eene Dinkj, daut deit, hee deit daut vejäten. Oba hee deit nu utrakjen no daut, waut ver am es. Un waut es, waut wie ver ons haben? Waut es daut, waut ver ons lijen deit? Doo wie utrakjen no daut, doo wie utstrakjen no daut, daut sent to hoolen to kjrieen, waut ver ons es? Wada, daut es daut Ziel, wua wie noch nich sent. Doa doo wie nu sträwen, daut wie doa woaren hankomen. Wie sent nu aul waut Joaren opp disen Wajch bowen. Un aule Dach komen wie noda un noda no daut Ziel, waut Jesus ons vespräakjen deit. Un hee sajcht, hee weet daut noch nich aula, woo daut aula es. Hee haft daut noch nich aula to hoolen. Oba hee haft waut Dinja, haft hee sea kloa. Vejäten, waut doa hinjen es, un strakjen daut, waut doa ver am es. Dan sajcht hee, ekj joag opp daut Ziel loos. Hee es doaropp loos, hee foat doaropp loos, daut hee no daut Ziel woat komen, dän Pries to kjrieen, wuatoo Gott mie vom Himmel en Christus Jesus jeroopen haft. Hee jajcht daut Ziel hinjaraun. Daut, waut Jesus Christus am to beroopen haft. Daut hieet sikj bloos sea, sea fein, nich soo? Kjenn wie daut soo doonen? Kjenn wie daut vejäten, waut hinja ons es? Un rakjen ut no daut, waut ver ons es? Un joagen daut Ziel hinjaraun? Joagen met Moot, met Freiden. Dit Ziel, waut wie aunkomen haben, daut wie doa woaren hankomen. Dan sajcht hee, aule dee, wie aul volkomen em Gloowen sent, sullen soo jesonnen sennen. Sent wie aule daut jesonnen? Hee sajcht, aule dee, waut wie volkomen sent em Gloowen, dee sullen aule daut denkjen. Dee sullen aule soo denkjen aus hee. Weetst du, Paul wia daut nich, es daut nich gaunz dietlich, daut Menschen noch wudden aundasch denkjen kjennen aus hee. Hee sajcht, hee wudd jleichen. Un dan sajcht hee, un wan jie en irjent waut aundasch denkjen, Gott woat junt uk doarenn daut noch openboaren. Soo, daut es am bloos nich aundasch dietlich. Wan somebody wudd aundasch denkjen aus hee, daut hee daut Ziel hia raunjoagen deed, toom seenen daut dän Pries to kjrieen, waut am vesproaken es. Daut doa eemol irjentwäa wudd jleewen, daut daut aundasch wia. Dan sajcht hee: Gott woat die daut noch openboaren. Gott woat die daut noch wiesen. Gott woat die daut noch sajen, waut daut schaufen deit doamet. Ekj weet nich, woo junt daut hia bennen jeit, oba mie kjemt daut een bät woam väa hia bennen. Ekj weet nich, aus de Heater een bät huach es, ooda es bloos mie daut een bät staut deit. Dan sajcht hee en dän 16. Varsch: Emma han, doano aus ons Jnod jejäft, doano well wie uk läwen. Soo, de aundre Äwasadungen, dee een bät doano aundieden, daut waut wie aul han, soo wiet aus wie aul sent, woa wie daut nich velieren. Woa wie daut nich velieren, waut hia, wua wie nu vondoag aul sent. Woa wie wieda wajch gonen. Woa wie seenen daut to vollbrinjen. Woa wie daut Ziel hinjaraun gonen. Woa wie daut secha moaken, daut wie woaren opp dän Wajch bowen bliewen. Weetst du, vondoag kjemt daut soo sea doaropp aun, soo aus wie en dise Welt läwen doonen, daut wie raufkomen doonen von dän Wajch, wua dit Ziel, waut ons vesproaken es. Wie weeten aula, woo daut schaufen deit. Wie gonen aula Tieden derch em Läwen, wua sikj daut eemol soo fellen deit, daut wudd mie eemol bäta schaufen, wan ekj wudd bloos mol eemol bät besied gonen un dan mol een Stootje mol nich eene Aunstrenjunk moaken, toom Jesus Christus nofoljen. Daut deit soo staut. Wie weeten daut, woo daut schaufen deit. Soo well wie daut nich, soo wiet aus wie vondoag sent, well wie daut nich vedoawen loten. Well wie daut hoolen, well wie daut met Moot wieda wajch moaken, daut wie woaren, soo aus Paul säd daut, daut wie woaren soo sennen aus hee es, daut wie woaren doaraun denkjen, daut wie woaren een Purpose han em Läwen, daut Ziel hinjaraun to gonen un dän Reward kjrieen, waut ons vesproaken es. Weetst du, ons es soo väl vesproaken. Un daut brukt eene Aunstrenjunk. Daut brukt waut doatoo, toom daut wie kjennen daut secha han un secha moaken, daut wie daut woaren kjrieen. Dan sajcht hee: Breeda, komt mie hinjaraun un kjikjt opp dee, dee soo läwen, aus ekj an daut väajeläft hab. Dit es uk een Dinkj. Oba wie kjikjen emma no de orrajchte Sied. Wie kjikjen soo leicht un soo väl no dee, waut doa nich rajcht läwen doonen. Daut deit soo leicht, daut ekj mie aun daut Jedanken moaken doo, un dee kjikjen, dee hinjaraun kjikjen, waut dee läwen doonen, dee waut doa nich fa Jesus Christus läwen doonen. Wua brinjt ons daut han? Waut deit daut to ons? Waut deit daut aun mie, wan ekj emma wada kjikjen doo, woo aundre Menschen orrajcht doonen, woo dee räden doonen? Un ekj doo mie doa schwoa met moaken, daut Menschen soo daut doonen. Wua brinjt mie daut han? Hee sajcht hia: Breeda, komt mie hinjaraun un kjikjt opp dee, dee soo läwen, aus ekj an daut väajeläft hab. Soo Paul, hee wia sikj secha, wan du woascht mie hinjaraun komen, dan best du safe. Dan sajcht hee noch hinjaraun, dan sajcht hee: Kjikjt, komt mie hinjaraun un kjikjt no dee, waut ekj daut hab väajelajcht. Dee, waut ekj daut hab väajeläft. Dee, waut ekj daut aul jesajcht hab, woo see läwen sellen. Un dee, waut doa rajcht läwen doonen, kjikjt no dee un doot dee hinjaraun gonen. Ekj jleew, daut wudd soo väl mol, daut wudd soo väl leichta sennen, wan wie kunnen daut kloa han, daut wie dee hinjaraun gonen doonen, waut doa rajcht läwen doonen. Dee, waut doa nich rajcht läwen doonen, wie kjennen dee Warning jäwen, wie kjennen dee Moot toospräakjen, rajcht to läwen, oba nich dee hinjaraun gonen un doa met dee äa Läwen, mien Läwen schwoa moaken. Un dit es nich de eensje Städ, wua Paulus von soont daut räden deit. Hee deit noch mearemol daut erwähnen, daut wan jie mie woaren hinjaraun komen, dan sie jie opp dän rajchten Wajch. Un daut es een sea, sea grootet Dinkj. Daut es väl jewoacht, väl jewoacht to sajen, daut ekj die woa sajen, wan du mie woascht hinjaraun komen, dan best du opp dän rajchten Stich bowen. Oba daut es waut et saul sennen. Really, daut es waut et saul sennen. Wan du un ekj, wan wie dit en mind haben, daut Ziel no to gonen, daut hinjaraun to gonen, dan sell wie safe sennen to sajen, wan du mie woascht hinjaraun komen, dan best du opp dän rajchten Wajch bowen. Daut saul really, saul et daut schaufen. Un hee really deit daut hia rutbrinjen, daut wie sellen no dee kjikjen, waut doa läwen doonen, soo aus hee daut haft väajeläft. Weet jie, onse Woakjen, waut emma jesajcht, dee doonen väl luda räden aus onse Wieed doonen. Wie kjennen räden, wie kjennen sea fein räden, wie kjennen sea schmock räden, doonen waut wie toop sent. Oba daut ons Waundel daut dan wiesen. Weet jie, doa woaren de Menschen fuaz en. Wie derwen goanich väl met Menschen to doonen haben, dan sajen see boolt, oh, dän siene Wieed, dee sent sea fein, oba dän sien Waundel wiest daut nich, waut hee räden deit. Daut es goot. Wie wellen nich dee hinjaraun gonen. Wie wellen nich dee äa Läwen beobachten. Wie wellen väl mea no dee kjikjen, waut doa rajcht läwen doonen un waut doa soo läwen doonen, soo aus daut Wuat sajen deit. Dan gonen mie emma Jedanken derch, woo väl mol un woo foaken sie ekj aul unja daut Wuat Gottes jewast? Un woo sea kjemt daut noch emol doaropp aun, daut ekj daut Rajchte nogonen doo? Daut ekj daut Rajchte to hoolen hab un daut ekj daut Rajchte nogonen doo. Dan sajcht hee en dän 18. Varsch, sajcht hee: "Ekj hab junt daut aul foaken jesajcht un saj junt, saj daut noch eemol met Tronen. Väle läwen soo, aus wan see de Fient von Christus sien Kjriez sent." Hee sajcht: "Ekj hab junt daut aul foaken jesajcht. Oba ekj saj junt daut noch eemol, nu hab ekj Tronen en miene Uagen", sajcht hee. Mie es daut wichtich. Doa sent een Deel Menschen, dee läwen en dit Läwen soo, aus wan daut Kjriez, see sent een Fient doaraun. See jleewen doa nich aun. See jleichen doa nich aun, nich mol aun to denkjen, see jleichen nich von to räden. Woo sto ekj met daut? Ekj jleew daut. Really, ekj doo. Ekj jleew daut Kjriez. Ekj jleew doaraun, waut doa passieren deed. Oba läw ekj daut? Läw ekj daut, daut ekj daut jleewen doo? Go ekj daut hinjaraun, daut waut ekj jleewen doo? Ooda woo sitt daut? Ekj hab junt daut aul foaken jesajcht, un daut saj ekj daut noch eemol met Tronen. Väle läwen soo, aus wan see de Fient von Christus sien Kjriez sent. Väle läwen soo. Dee jleewen doa nich aun. Dee haben nich een Gloowen doaraun. Dan sajcht hee: "Äa Enj woat de Vedaumnis sennen." Dee waut dus daut Läwen doonen, sajcht hee gaunz kloa, äa Enj woat de Vedaumnis sennen. Dee woaren vedaumt woaren. Dee woaren eemol veloaren gonen. Dee woaren en de Hal sennen. Dee waut daut nich jleewen doonen. Wiels äa Buck es äa Gott. See jleewen nich aun Jesus Christus, wiels äa Buck es äa Gott. Hieet sikj daut nich interessaunt? See sent stolt met daut, wuamet see sikj schämen sullen. See sent stolt met daut, wuamet see sikj schämen sullen. See sent stolt met daut äa Buck äa Gott es. Bloos äten un scheen gonen han. Bloos een scheenet Läwen han. Daut es äa Gott. Oba see sent Fient to daut Kjriez. Äa Enj woat de Vedaumnis sennen. Daut hieet sikj soo vedreit, nich soo? Daut see sent stolt met daut, wuamet see sikj sullen schämen. Un see beschaftjen sikj met Dinja, dee to dise Welt jehieren. Dan mau meist deep Loft holen. Daut es wua wie mank sent, nich? Wie beschaftjen ons met dee Dinja, waut opp dise Welt sent. Daut sent Dinja, waut ons soo aunhenjen doonen. Daut sent Dinja, wua wie soo bennen läwen doonen. Un daut es en ons bennen. Wie beschaftjen ons met daut, waut wie doonen. Wie moaken ons daut soo drock met. Kjemt daut dan nich mau eemol doaropp aun, daut daut ons Gott woaren deit? Dee Varsch, doa mott eena een bät aun denkjen. Daut eena daut werkjlich dan rajcht moaken deit, daut eena läwen deit. Waut seenen de Menschen, wan dee eenem beobachten doonen, waut seenen dee, waut jeit eena hia aun? Jeit eena daut Ziel hinjaraun, waut Jesus ons vesproaken haft? Ooda go wie daut hinjaraun, waut ons Stomach well? Daut es een grootet Dinkj, nich soo? Dan sajcht hee, ons Birjarajcht oba es em Himmel. Ons Birjarajcht, ons Rajcht, ons citizenship, daut es em Himmel. Daut ha wie aula. Vondoag ha wie struggles hia opp dise Ieed, soo aus wie hia sent, met daut. Oba dit eene Dinkj, sent wie aula jlikj. Wie han aula daut Rajcht. Wie han aula daut Rajcht, dän Pass, dän Passport, dän citizenship to han vom Himmel. Kjeena es aundasch aus de aundra. Kjeena brukt irjent waut oppwiesen aus de aundra. Daut es aula äwareen. Weet jie, waut daut brucken deit? Daut brukt, daut wie woaren nom Kjriez gonen. Daut brukt, daut wie eemol woaren aula nom Kjriez gonen un daut wie aules, waut wie em Läwen metschlapen doonen, daut wie daut eemol doa woaren aufloden. Jesus sajcht: "Komt no mie." Aula, sajcht hee. Hee sajcht nich bloos een poa Stekj. Hee sajcht: "Aula, dee jie schwoa belot sent." Un wie sent foaken soo schwoa belot, oba wie schlapen ons doamet rom. Wie sent selfst groot, wie kjennen daut selfst handlen. Un daut sent de Dinja, waut ons schwoa aunhenjen doonen hia opp dise Welt. Oba daut citizenship to kjrieen tom Himmel, daut es fa jieda eena äwareen, daut es daut Kjriez. Kjeen Unjascheet. Oam, rikj, kjlien ooda groot. Daut es aula äwareen. Jlikj schwoa un jlikj leicht, kaun maun sajen. Haft nich aules äwareen beläft. Oba Jesus sajcht, waut emma. Waut emma daut es. Un daut es waut daut brucken deit, daut wie woaren daut Birjarajcht han, tom em Himmel nenn. Un dan sajcht hee, wie luren aul doano. Wan ekj aun dise Dinja denkjen doo, dan mott ekj mie froagen, lua ekj doano? Lua ekj doano, daut daut aul passieren woat? Lua ekj doano, daut Jesus Christus woat komen? Ha ekj mien Birjarajcht? Ha ekj daut aul? Es daut foadich? Es daut reed, wua ekj kaun komen un am daut wiesen? Wan wie daut dän Wajch wellen han, wua ekj daut reed han, ha ekj daut reed, lua ekj doano? Hee sajcht, ons Birjarajcht oba es em Himmel, un wie luren aul doano, daut ons Heilaunt, ons Herr Jesus Christus, von doa komen woat. Lua ekj doano? Ooda wudd ekj jleichen, wan hee noch een bät lenja wachten deed? De eensje Uasoak, wuarom ekj wudd jleichen, daut hee noch lenja wudd wachten, daut doa noch mea Menschen wudden de Jeläajenheit nämen. Daut es daut eensje. Weet jie, wan daut mau eemol wudd passieren, daut doa aule Menschen wudden bekjieet sennen, ekj jleew, dän Dach wudd Jesus komen. Ekj jleew, daut wia reed. Oba doa sent noch soon Deel Menschen, waut daut noch nich han. Doa sent noch soon Deel Menschen, soo aus Paulus hia sajen deed. Dee läwen soo aus wan see enemy sent jäajen daut, waut Jesus jedonen haft, jäajen daut Kjriez. Un dan denkj ekj aun, daut Jesus haft daut aula jemoakt. Hee haft daut aula vollbrocht. Hee haft daut foadich jemoakt. Fa jieda een, opp de gaunze Welt, fa jieda een. Un hee well soo jieren han, hee sajcht, hee well nich han, daut doa irjentwäa saul veloaren gonen, oba daut jieda eena woat de Jeläajenheit han, daut Citizenship reed to han. Dan go mie Jedanken derch, es daut, wua hee noch emma no luren deit? Daut doa mea Menschen un mea Menschen woaren tokomen? To doonen. Doa komen mea Menschen too. Doa sent mea Menschen, waut toom Gloowen komen doonen. At the same time sent Menschen, waut doa aufkomen doonen. Oba wie wudden jleichen em gaunzen Grooten, wan hee aun denkjen deit, un ons besonda aun denkjen, aun Families un Frind un aul soone Sachen, waut wie kjanen doonen, Bekaunde, dan wudd wie daut soo jieren, wudd wie daut seenen, daut dee daut noch wudden aunnämen, daut dee daut wudden reed moaken, daut Birjarajcht toom em Himmel nenn, ea hee wudd komen. Weetst, dan mott eena sikj froagen, lua ekj doano? Eensmol dan denkjt eena soo, na jo, soo aus daut schaufen deit, aule Tieden sent eensmol nich gaunz soo leicht em Läwen. Wuarom nich? Wuarom nich? Wuarom wudd wie nich sajen, komm, hol ons no Hus? But what about aule dee, waut doa soo läwen aus een Fient jäajen daut? What about dee? Hee sajcht dan gaunz kloa, hee sajcht, daut Enj, daut es Vedaumnis. Doaraun to denkjen, daut wie dan sajen, woa wie noch mea wachten, nich? De latste Varsch hia sajcht, hee woat derch siene Krauft. Hee woat derch siene Krauft. Derch dee hee sikj aules unjadon moakt, ons nuschtjen Kjarpa, sea interessaunt, soo aus hee daut sajen deit, derch siene Krauft, derch daut, waut hee sikj unjadon moaken deit, ons nuschtjen Kjarpa omendren, soo daut dee sienen veharlichten Kjarpa likjnen woaren. Hee woat met siene Krauft, waut hee haft, un daut hee sikj haft raufjeloten, un hee es unjadon jewast, soo aus aundre Varschen sajen dan, bat aum Doot, derch daut woat hee onsen Kjarpa veendren. Wie woaren ons niemols opp veloten, daut ons Kjarpa soo woat hangonen, aus hia opp dise Ieed bliewen. Oba hee sajcht, de Kjarpa, dee woat veendat woaren. Derch siene Krauft auleen. Woat ons Kjarpa veendat woaren, un dan woat ons Kjarpa, woat sien Kjarpa, waut doa harlich es, waut doa onen Fäla es, waut doa, ekj jleew, dan hab wie aules jesajcht, onen Fäla. Woat ons Kjarpa sien Kjarpa likjnen. Denkj doa bloos aun. Waut brukt daut? Waut brukt daut, toom daut wie daut woaren kjrieen? Waut brukt daut, toom daut wie doa woaren hankomen? Waut dän Dach, daut ons Kjarpa woat veendat woaren un daut hee woat soo sennen aus sien Kjarpa. Woa wie dee hinjaraun gonen, woa wie dee bekjikjen, dee waut doa rajcht läwen doonen. Woa wie dee vesieekjen to halpen, dee waut doa nich rajcht läwen doonen, oba woa wie dee nich hinjaraun gonen. Woa wie ons Läwen nich vedoawen loten derch daut. Oba väl mea, daut wie woaren dee hinjaraun gonen, waut doa rajcht läwen doonen, soo aus hee sajen deed, dee waut hee daut haft aul väajeläft. Woa wie dee hinjaraun gonen, daut wie woaren ons Birjarajcht secha han. Daut wan et woat bat doa komen, daut Jesus Christus woat raufkomen, noch eemol wada opp dise Welt nopp. Daut wie woaren reed sennen, daut hee ons Kjarpa woat derch siene Krauft, weetst du, daut woat mau met eene Krauft brucken, nich soo? Daut jeit nich aundasch. Daut woat noch een bät Krauft brucken, om aul dee Menschen, waut wie läwen doonen, daut dee woaren dän Kjarpa en een Uagenblekj veendat sennen. Un daut Wie dan woaren ons Kjarpa sien Kjarpa likjnen, waut doa woat nich mea strugglen met aul dee struggles, waut wie haben vondoag. Veschiedne. Daut woat dan aula wajch sennen, dan kjenn wie bloos läwen fa daut, waut wie jeläft haben vondoag, daut woa wie dan läwen. Daut woa wie dan oawen, daut woa wie dan, doa bennen woa wie dan läwen, wuafäa wie vondoag läwen dan. Daut es een bät soo aus vondoag sea väl hia en dit Launt räden see von retirement. Dan retirement reed moaken fa lotret Läwen. Wie doonen Dinja, wie doonen Jelt apoat saten. Wie haben een Account, nu woat doa Jelt nenjedonen. Fa waut? Toom dan, wan wie woaren 150 Joa oolt sent, toom daut wie to läwen haben, nich soo? Daut es een bät wiet schaufen, daut, nich? Oba doa sent wie soo besorcht äwa. Waut hast fa een retirement plan? Plonst irjent waut, wan du retired best? Woo woat et sennen? Woo woat et schaufen? Na jo, ekj hab dit un ekj hab daut un ekj jleew, et woat schaufen. What about dit? What about this Plon? Woo hieet sikj dee? Daut es väl eefacha. Daut brukt bloos een Account. Kjriez. Daut es aules, waut et brukt. Nom Kjriez gonen, tolen doa aun, daut to loten. Daut woat doa bliewen. Secha. Doa woat niemols waut passieren, daut daut doa woat veloten. Kaun emma wada doa han gonen, emma wada kaun ekj doa han gonen. Bloos auntolen, bloos auntolen. Daut es een retirement plan. Dee Dach, daut es, wan wie daut Ziel woaren hinjaraun gonen, waut, wua Paul hia von räden deit, daut Ziel, waut doa emma bliewen. Daut Ziel, daut moved nich. Daut es soont, waut doa faustjesat es. Un waut ekj interessaunt denkj, es, daut fa jieda eenen waut eent schaufen deit. Daut et fa jieda eenen es. Daut et nich bloos fa jewesse Menschen es. Daut es een goodet Dinkj, waut doa passieet es, daut daut äwaraul, äwareen es. Waut soo wiet. Ekj säd latst, ekj wudd näakjstet Mol, ekj wudd aun Reema prädjen. Ekj wia noch nich gaunz reed doafäa, sonda hab ekj eene aundre Message jenomen. Un dankscheen fa komen. Un ekj haud niemols jedocht em Läwen, daut eena daut beläwen wudd, daut eena met sienen Sän toop wudd eena no dän aundren Message brinjt. Soo, Fernando woat vondoag de Enjelsche doonen. Woat nich von dit sennen, waut ekj hab jerät, woat von sest waut sennen, soo. Wie woaren aula oppstonen toom Jebäd. Voda em Himmel, noch eemol wada dankscheen fa dien Wuat, waut du ons hinjaloten hast, woo wie ons kjennen nenloten, woo Dinja schaufen doonen hia opp dise Ieed, woo daut schaufen deit hia en daut Läwen. Woo Paul soo sea väl Moot toospräakjen deit, daut wie sellen daut Ziel hinjaraun gonen. Daut Ziel, waut du fa ons jesat hast. Daut es daut Ziel, waut doa, waut daut sechaste sennen, waut wie ever woaren haben en ons Läwen un no dit Läwen. Lord, ekj bäd bloos, daut du ons woascht Krauft jäwen, daut wie aula woaren reed sennen met ons citizenship en de Haunt, wan du woascht komen. Daut wie woaren daut Birjarajcht, daut wie daut woaren haben reed jemoakt. Wie weeten aula, daut es aul aula betolt von verut. Daut es betolt. Wie derwen daut nu bloos noch nämen un doaraun jleewen. But Lord, ekj bäd fa dee, waut doa noch nich aun jleewen doonen. Dee, waut doa noch soo läwen doonen, aus wan see een enemy sent fa daut Kjriez. Lord, doa sent noch väl, waut daut läwen doonen. Un muchst du an derch eenen Wajch, derch dän aundren Wajch, waut emma doa passieren deit en ons Läwen, daut wie daut woaren wiesen met ons Läwen, daut see uk kjennen ons hinjaraun komen, daut wie an woaren doa han leiden no daut Ziel, waut du fa ons hast. Ekj dank die vondoag fa jieda eena, waut es rutjekomen. Ekj bäd noch fa dee, waut krank sent, fa dee, waut doa lieden doonen, fa dee, waut em Hospital sent, fa de Doktasch, waut doa sent. Ekj bäd fa väl Weisheit un väl Krauft. Dankscheen, Jesus, fa waut du fa ons jedonen hast. En dienen Nomen. Amen. You may be seated. Dankscheen, Pastor Diedrich. Feina Reminder, daut Jesus woat no Himmel komen. Wan wie Wienachten fieren doonen, ekj jleew, wie doonen nich bloos celebraten, daut hee jekomen es, oba wie doonen ons uk denkjen halpen, daut hee woat no Himmel komen. Un doa woat nich soo een Baby komen, ooda stell enne Nacht, soo aus hee daut ieeschte Mol deed, nich? Un soo, ekj kjikj verwoat doatoo un very encouraging Kapitel, waut wie haben. Soo, dise Wäakj, wie haben Dinjsdach Junior Youth, Klock 7. Stemt daut? Okay, un daut sajcht hia Youth uk Klock 7, oba ekj jleew nich, daut de Youth es, ooda jo. Okay, de woat sennen, okay. Good. Junior Youth and Youth, 7 o'clock aun Dinjsdach. Un Medwäakj es Ladies Christmas Banquet. Soo, daut aundenkjen aun 10 Dolla Jeschenkj metbrinjen, wan jie no daut Ladies Christmas Banquet foaren doonen. Un doa woat uk een opportunity sennen, om met Jelt jäwen, wan jie wellen, om soone halpen, waut daut fälen deit, dise Wienachten. Daut woat optional sennen, ooda doa woat een opportunity sennen, wan jie wellen met daut metdeelen, doo soo. Daut es aules, waut wie haben. Denkjt doaraun, daut wie sent noch nich aum Ziel un